ilitum along do Kursing Timung akehai, lapen ili pini dak nangkachetongdunthu ilitum Central Committee along lamjai sarpo Angtong Ingti akehai, lapen pini kaprek kaprek LAC pen chenglok, Howraghat LAC a-President Suren Kramsa akehai, lapen General Secretary Robising Ronghang akehai, lapen Youth a-Secretary, lapen Women Wing a-President Howraghat LAC Risika Milikpi akehaipi, lapen Vothatlangso LAC pen Youth in-charge Secretary Chesong Bey akehai, lapen pini kadokave kethe kiding atum an, lapen kadokave rong asar pen chenglok, kadokave APHLC aphan kachinghon arat aphan tame, neli ahin pen nangphan APHLC kardom pajir-iklo. Kardom. Neli ahin pen tame apor endun-o longledetji jo, ning hang sitame. Mai phu kehai so kali amo pen ta. Lasi neli ta apor endun-o-elo. Son ni son thom alam, kenangsot alam pu neli matha ponsi, labangso alam si neli than ponchot. Ilitum APHLC kadokave ta chinilo, lapen menang an arat atum ke non chinitanglo. APHLC 59 aningkan amahang theklo. Halabangso a-Autonomous Hill State kehang, halaso ahut inglong aso an chingrum-etlo. Chingrum-et pensi halaso a-state, Autonomous State palonglo. Labangso kelong ahut ilitum ladak Karbi Anglong NC Hills pen APHLC pen karjapdun asongja atum aphan National Party atum paremdetlo. Halabangso ahut ilitum kelongdunji ahemprek abang ilitum dengdun longledetlo. Lasi halaso ahut tame, halabangso ahemprek kehang ahut tame, ilitum thekdunlong, ilitum phurkimo langlo pulo tangte, chechardunji, thekdunlongji, je halaso tame soluk sodak pen le hemprek kehang kali. Hele kaman jakong harang pen le hemprek kehang kali. Halabangso ahut ta Meghalaya, halabangso Autonomous Hill State kachepalong lok ta, hele ot krai parphang krai pen le hemprek kehang kali. Halabangso hemprek kelong lok, lake election kachepahai pensi Meghalaya Hill State kachepalong. Lapen alangtum halabangso APHLC a-symbol lake rose aphan ke pimyong le ledun puhok. Hana? Gulap. Gulap amir ning dolang ma belum ma? Dolang bo. Ake-er he, ake-er mata, aso de lake anda angsu da do kadokave da do. De. Halabangso amir ipu pensi Meghalaya Hill State kapalong. Matha tha. Thangta phere yok pon kedi. Lasi non puthot ilitum APHLC akachesong ta, ilitum ta hele kaman ta ot nangne, jakong horang ta ilitum thur nangne, ilitum keklem nangji ladak abangke, non abangke APHLC pen kachotoidun a-candidate, ilitum asar J I Kathar aphan pahai noi, lalo ilitum kelongji angthek dak pensi nangklang. Cholo kedi. Ilitum thangta phere ning alam ave. Ilitum epran pen kachelar ning alam ta ave. Ilitum aron, ron mai keklem ning asai thangta ave ilitum. Keklem nangji tangte election ahut la BJP mate National Party aphan paremdet nangpo, APHLC aphan pahaidet lo tangte, lalo te ilitum kemang abang ke itum chehangdun longpo. Lahenlo. Number one point isi neli than lahenlo. Lapen adunthu neli thanthu ingtung, APHLC atum akachesong along ingtonte pin pen rat atum aning ketheklong pen ajok pini arni APHLC asongja Central Committee atumsi kerem thuluk ta neli matha meme. Mei kedun pachetang un-edetlo. Lahenlo kedi. Ko-anlo kedampo. A Patumi Hejong, Lumbajong along damlo, laso aphrang ta ha West Karbi Anglong continue lo, penap le thot ta ha Sarupathar, penap abang ke damji aphan neli ta matha sungkrung lo, helo ta helo bing. Lale he. Lasi non abang ke Central Committee atum rong along kedamji aphan si kamatha si kesung thulo. Rong rup along abang ke APHLC arat si haladak ke chetong thip si hadak ke dobom non. Kali mati. Pini dak nangtum Mathikhola along theklonglo. Ilitum dak APHLC aphan kachinghon arat si dak arjap pak. Lapen edon donni nangdunde atum dolang mene. Alanglitum aphan ta itum ning binang ne. Alanglitum BJP pu ilitum tinbom nangne. Alanglitum aning arlo APHLC lo, lapen APHLC aphan si alanglitum ta vote nangpi nangne. Kali ma? Di, muthe laso Durga Puja dolang, laso bill dolang, laso kachinghon ajok si alanglitum ta nangbar unit mati di. Lasi, Durga Puja ni hong nang, inghong lok lok ke alanglitum nangbar un bukadi. Jongsi alanglitum matha je Durga Puja aphi anta APHLC kachesong ahong klanglo, nangbar dun haihe pulo tangte, alanglitum ta Karbi Anglong adet kachojor atum along si kedunlo pusi ilitum hok bonang kokpo. Joi ke de. Lasi Durga Puja ni hong nang, Durga Puja aphi lo pulo tangte, ilitum along alangtum ta nang-ingni dunpo. De. Lalo. Lapen ilitum along non APHLC ajakong kangtang kluk ajok Karbi Anglong lapen NC Hills arat atum aphan hang kapamanghu avepin ajok Assam angkangpi, Assam angkangpi arat tame Karbi Anglong mate NC Hills along abangke APHLC aparty chotlo je BJP aphan kaparem unji aparty pusi itum aphan nanghok. Joklo ke de. Alanglitum tame itum aphan nangcherap nangchetodunpo. BJP aphan kaparem nangji aphan abangke alangtum ta jakong nangpidunpo. Ko-an tame ilitum aphan nangchechak tekanglo. Lasi ilitum kaphere nangji alam avelo, kamanghu nangji alam avelo. Non eboi boi election, parliamentary election abangke ilitum asar J I Kathar abang haivekpo pusi kadokave tame ilitum klemdam pen chepaduk pipo pusi neli nanglitum aphan ta pini ning theponlo. Lapen ilitum APHLC non election haihelang. Election haihelang. Lapen haihe ako ilitum kopilo Karbi arat lapen tribals arat atum aphan ilitum non keklem pitang. Ilitum langpon sinang APHLC pen rong rup kachingthur nangji, rong asar longle, Karbi Recho longle, Habe Pinpo longle pu kehang taram. Kehang kataram jongjong chot kali. APHLC ilitum asar J I Kathar nangkejapon pen rong asar kapangtang nangji aphan bang 42 IMP atum all over India pen Guwahati along klanglong nangkahumri ahut ilitum asar J I Kathar pen nangjaponsi Karbi atum ta Sixth Schedule angkang arlo kedo arat atum ta methang aron atang do, methang rong asar, rong kachokin ajakong laheihui do, lasi rong asar aphansi kopine adongkol ke-e, kopine adevelopment aso asa keklem, kopine haihui ke, labangso ajakong pinangji pusi, servan kep Karbi arong ta pangtang nangji pusi, hala MP atum aphan lo tok umlo. Labangso lo kipidun pen, bang 42 MP atum nangchekroidunsi, ahoklo, Karbi atum ta servan kep arong tin nangtum chesemar noi, labangso servan kep alongsi ha Delhi pen direct poisa nanglopo, rong asar amatsi amekar aphan ring well ma kenangji, dongkol ma kenangji, tovar so ma kenangji, ajakong ke nangpidetpo pusi hadak chinilo. Joklo ke de. Te la rat aphan lake klem kalilang ma. Kalanglo ke de. Rong asar ador maha avelo. Ilitum jongsi servan kep, la ilitum kipidun alam jongsi ha Delhi along, Lok Sabha along ke non table etlo, Rajya Sabha along, upper house along jongsi papass lo pulo tangte, dak rong asar ajakong longpo le. Rong asar ador maha do pule, rong asar dormaha dolote rong asar ta gari ahumso chenam pule. Kali mati. Ari kong dak rangrep ke di. Rong asar ta. Adormaha dokok puke. Amekar atum ta joike puke di. Apherala, rong asar ahem asor atum ta joike puke di. Adormaha dodunkok puke di. Lake APHLC pen non klem-etlo, ha Delhi si pidamkok. Jongsi Delhi pidamkok pulote kaningjedun abang do nangji. Ilitum APHLC pen pidunkoklo. Amat non Horen Sing Bey kehai abangke la Servan ke alam abangke ningjedun chu haihe pin amat pangsamri. Lake chokche pinlo ke di. Lasi non kevangjilang apor abangke ilitum asar jongsi hailo pulo tangte la Servan ke alam tame ha Delhi Parliament arlo ningjedunpo lapen papass vek ke ilitum klemdun. Jokhi ke di. Lapen adunthu neli thanpon thu ingtu. Non het jong Karbi Anglong atok ano tame ahir chodunlo je Roman script alam. Eighth Schedule along Karbi atum tame hadak dodun nangji pulo. Ilitum Kramsa sar kehai Karbi Lammet Amei along meiphu klembom ahut alangli bor-ipiklo. Karbi alam tame recognize nangji, Eighth Schedule along jokdun nangji pusi alangli bor-iponlo. Bor-ipon pen Karbi alam ta hala all over India alam along jokdunlo. Ingdeng ko-an me oh? Ha, ha? Oh, 37 anumber along an Karbi alam paledunlo alanglitum. Karbi Lammet klembom, Lammet Amei klembom ahut. Di, tangte ha Delhi along keklemdun nangji komatlo? Kramsa sangho aphan ilitum toidunde chokji ma? Arjujedetji alanglitum si alangliphan ketoidun ke. Haladak ke bang elected MP nangtum MP nangchetoidun pusi. Amatsi ilitum MP abangke Roman script alam 37 number along an Karbi alam a-position jokdunlo, lata ladak ningjedun thekpedet. Non abangke dak ke Roman script abangke varchor nang pu ke di. Sonlo. Oh, Eighth Schedule along 21, 21 number si Karbi alam kethapdunlo. Then non dak ilitum kacheplang thu abangke Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma abang ilitum aphan nangpu ke, nangtum non ketokbom alam. Kopine akache do ho, kopine kasang do ho, amen ketok akhor. Laso adak abangke chevarchor nang pusi ilitum aphan nangpulo. Tangte itum la kroi ma? Kroi ma kroikre ma putha? Kroikre ke di. Ilitum ke emen ta chetok thekthedetji jongsi la Roman script le chevarchor de. Kaprek alam ke kaphi alamlo. Kaprek alo thui kaporhi kaphi alamlo. Ilitum emen, emethang emen jongjong anta ilitum chetok thek pangdetji. Lake itum chedondunde di. Lake BJP atum le klem ta chedondunde di. Ma chedondunde ma? Chedonde, lake chedonde. Emen ke chetok thek nangji di. Lalo. Lasi, labangke ilitum phere meme khangjanglo. Lasi non lason athak si ilitum aphan menang an nangkapamanghu alam dothulang. BJP labangso RSS lapen Bongo Sena atum anung karjapdun klukver ajok. Kosonsi la tribals atum aphan, inglong aso atum aphan kapavirdetji ma, labangso asai lok si alangtum keklem. Kethedung non kema pamanghu meme abang lahenlo. Non la parliament election jongsi BJP atum power vangthu, mate government parjapthu, lapulo pulo tangte, keklemji abangke Uniform Civil Code abang papass detpo pu alam vanlo. Non election dode ako si bang pangdak-etlo. Uniform Civil Code pu abangke kopilo ma? India angkangpi ta isivet nangji. Jat ason ta isivet nangji. Dhormo ta isivet nangji. Elam eki ta isivet nangji. Pindeng sumpot ta isivet nangji. Kadokave asai ta isivet nangji. Ilitum pangbardun unji ma? Ilitum Karbi atum, edhormo ta itum non dolang, di kali ma kalang? Aron barim atum dolang, di. Non ilitum dak kedo thai, kopi athan mayong dah. Than amen pilo? Dak than amen pilo chini ma? Ha? Dak than amen he ho? Ha? Oh, Longbui Athan. Ya, Longbui Athan itum dak itum arnam lo. Kali ma kalang? Lason dak thaksi nangtum kaprek kaprek athan thili aso kadokave do. Lahai ke itum cheklem bomlo. Non, labangso BJP atum keklem abang ke, lahai athan thili akam ave. Halabangso ainglong pini athan amen lo mene, lahai itum tuplang na. BJP atum kemang lahelo. Lasi Uniform Civil Code ke lake phere meme khangjang, India along ke labangso Uniform Civil Code jongsi papass lo tangte kevirdun chengji ke lake aron barim keklem atum abang ke kevirdun chengji atum. Ilitum non aron barim klembom atum ke kaprek adet, ha London, ha China, ha Pakistan, Afghanistan, ridam eta itum longlelo. Aron barim itum klembom atum ke non itum dak do front chot nang. Kali ma kalang? Nanglitum adon do ma ha Bihar along se karkli bom atum? Ave bo? Ave di? Lahenlo. Lasi lason thakthaksi Christian atum aphan tame la Uniform Civil Code ke henopik khangjang lo, kaprek kaprek adhormo atum aphan an tame la Uniform Civil Code ke lake kehenopik lo. Lasi neli apor eng-o ason nangdaklo, neli ni kadokave itum asongja atum dolang, alanglitum pen le ilitum lam kemesen sen arjupon lonang. La-an jaisi neli nangtum aphan kachoro alam, ning kangsam alam pangrumpet pen neli nangtum aphan kardom pajirlo, kardom.